mäng võõrsil Valmeraga, et väga hea võit tabelis. Kindlasti see, mille järgi me tulime ka siia, et ei oodanud lihtsalt mängu, et kuigi neil oli 0-5 tabelis, siis me teadsime, et võõrsil mäng on ikka raske Lätis, et saime hästi minema ja õnneks suutsime edusel lõpuni, et au poistele ja jälle hea järgmise mängule vastu minna.